Ynne ka sngi ka HITO West Jaintia Hills District, hapoh i yakhmat u President u A G Santeng, wa u Secretary u Hame S Rymbai, da lai chem ki wa kiwa peit ya ka Meghalaya Transport Corporation, MTC Jowai Depot, hei toh wa i lyndet ka sorkar ya ka MTC kawa em ha Iawmusiang. Neiliang ka seiñ da dawa ko na ka sorkar wa peit ya i eh i kho wa chem ki bru wa em ha kani ka thaiñ, khamtam ya kiwa duh ya ki bus, kam na Jowai cha Saipung, Jowai cha Khanduli Hamren, wa cha kiwi ki thaw kiwa dang chniah ha ki bus MTC. Ka seiñ da chem ko chibun i duna ha kani ka yung krehkam, kiwa kynthup naduh ka building, ka parking lot, ki bus, kiwa kreh ADM, UDA wa kiwi, ka fencing, ka railway counter, wa ya kani ka office MTC Jowai Depot da pynlai du da ki LDA. Wa ya kani ka office ki kreh wa da duh toh ka post ADM wa ka UDA. Hajrong ini ka seiñ ya chem ko wa tlot u Montri ka tnat Transport, wa da dawa wa peit ya ini i duna wa chem chitom ki paidbah na Ri Lum Jaintia waroh kawi. Kamwa pun kamo wa kani ka yung krehkam ka MTC toh ko da iñ ha u Kmaichonglad December 2009, wa ym pu em yoh ya ka yung krehkam wa da chna pura haduh katni. To mynta ka sngi ngi la wan khlieh ya kani ka MTC kaba don hangne hapoh Jowai. Ngi la yoh hi ya ki point yu katto katni shaphang ka MTC Jowai Depot. Bun bha ki jingeh namar ba balei ngi hap ban mih cha kani ka jaka. Dei na ka daw ba ki passenger kiba ju pyndonkam ya ka MTC naduh Jowai to Khanduli, Jowai to Saipung, Jowai to Pala. Da buh ki i complain wa ha kino kino ki bynta wa ki chem jingeh ki. Namar ka Ri Lum Jaintia hi baroh kawi ka chem jingeh bha ha ka kam kali, ha ki passenger kiba chong ya ka MTC. Tæ mynta ka sngi ngi la ïakynduh bad kini ki nongtrei jong ka MTC hangne hapoh Jowai Town. Ngi la ïoh katto katne ki point. Namar ha kane ka MTC ba don ha Jowai ka bun bha ki jingduna. Naduh ka building ka im thong naduh u snem 2019. Ki jingleit pynleit pyntrei ya ki kam ki jam jong MTC ki long kiba dkoh haduh katta katta. Tæ ki post ngi la ïoh ya ki jingtip malu mala, ki post jong ki ADM ruh kam don shuh. Ka UD ruh kam don shuh. Tæ kiba shong hangne ki dei ki suki, tang ki suki shrieh. Ki suki kiba dei ki suki syiem, ki suki patsha ki la duh lut. Tæ ngi na ka liang ka HITO West Jaintia Hills District ngi buh ya ka jingdawa, khamtam ya u Transport Minister, kamjooh leh ya ki head office kiba dei peit, kiba dei khmih ya kane ka Jowai Town, na ka liang ka MTC, wa ngi kyrpad jur ya phi bad ngi dawa hi ruh ba phin pynurlong noh ya kane ka MTC kaba don ha Jowai. Dei ka daw ba pynlong, na ka daw ba balei ka MTC ka dkoh ha kino kino ki bynta, ki kam ba ha ka, ki kam kali ne, ki kam naduh ki post, ki staff, ki official staff, ki mechanical staff, na baroh ki liang. Ki kali ruh kim don shuh. Ka ratio ki jingtrei kam jong ki staff ruh, ka ratio ruh kam ïadei shuh bad ka jingtrei lang ki staff. Tæ ngi na liang ka HITO West Jaintia Hills District ngi buh bad ngi dawa khamtam ya i Transport Minister ba dei peit, khamtam ba dei ruh u jait bynriew jong ngi napoh ka Ri Lum Jaintia. Balei ba phim chimti ya kane ka kam? Balei ba phim take ya ka responsible? Ngi na ka liang jong ngi, ngi dawa ya phi bad ngi kwah hi ruh ban pynurlong ya kane ka MTC ha Jowai, khnang ba ka MTC kan long kaba iphuh ipheiñ, khnang ba ka Jowai hi ruh, namar ka Jowai ka dei ka ïit khmih jong ka Ri Lum Jaintia. Tang ini i kyntien ngin sa pynkut noh, nangne sa khmat ngin shim ya ki memorandum bapher bapher, ngin leit noh sa head office bad ngin ïakynduh hi ruh.